ha che oyente maymaitéva. Kuñáva ha kuimba'éva kakuaa ha'e mitã. Che programa rayhuha aguyje peẽmekuéra. Folclorista añetetéva ha umi che potyvõha. Ajépa ñande vale jaikokuaa ñemihápe, Seña'i ñande resápe jajapo ñande ojupe. Ha ndaipóri avave mba'eve ni omalisiáva, Hi'ariete jahetáma javy'a oñondive. Javy'a ojueheve ñande joayhu iporãgui, Pe avave ndopilláigui jajoayhu porã asy. Avy'a che yvoty nde reheve ko yvy ári, Ñemimi jaikokuaágui jagosa vy'a tory. Ajépa ñande vale ndaipóri ñande pilláva, Ñemimi oikokuaáva oiméne ñande añoite. Ndakate'ỹme ojuehe jaiko jaikuaamiháicha, Ñañomochichĩ mitãicha ku otokami jave. Ajépa igustoite jaikórõ ñemihaitépe, Ku káda otokaiténte igustoháicha ñaime. Ñame'ẽmi ojupe la gusto opa mba'épe, Ha ja'e ojupe upépe ajépa ñande vale. Avy'aiterei che nde reheve, amor de mi vida. Che la che alegría ndente ko yvy ári che rembiayhumi. Ñande jajoayhu añetetehápe ajépa querida. Jaikoháicha hína ha ñademostra ñane mborayhu. Aréma voíngo jajoayhu hague ha hi'arevéta. Jaiko sin problema mborayhu porãve ñañoañua. Amás que jaha jajoayhueteve ajépa mi vida. Con mucha alegría ñane mborayhu jagueroguata. Avy'aiterei che nde reheve chaguarasy. Suerte gui voíngo ñande por lo visto la péicha jaiko. Ñane. Ñane korasõ oho ojuehe porque ngo isincero. Ndaipórietengo duda raperã ajépa che amor. La felicidad ñande jagozaba ja igustoitéma. Si ñande ha'éma la oñoirũrã ñamano meve. Porque nde ha che ñame'ẽ ojupe mborayhu iporãva. Ha más que jaha ñane mborayhu taiporãiteve. Aguerekóma chave la che irũrã ko yvy ári ojajaipáva porãgui peteĩ mitãkuña hesakuéra ojajaipa iporãvéva gapýgui henyhẽtéva jukýgui péva la che irũrã. Oiméne ra'e Tupã omarka che mba'erãicha, ajevérõ pya'etéma che aperãme osẽ, atopa guive hese che akãgui ndojeivéima, ha ko'ág̃a pensaitéma añemoirũvo hese. Ajépa che suertete, che ha'e apensa javérõ, porque hese la encanto henyhẽtéma voi, ndaipórichéne voi ha'eichagua en el mundo, ha upéiche ni ajuhúrõ chupe nakambiamo'ãi. Ajépa che suertete, ajuhu che rayhumíva, iporã ojajaipáva kuña che moirũharã. Roikove hag̃ua vy'ápe, joayhu ha techaramóme, japeikuaáma ko'ág̃a atopa la che irũrã. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina po saludamíta ko Amanecer purahéi Guaraní conduce Emilio Frutos, Tetãma la voz radio del guive folclore. che mitã. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 15 minutos. Péicha romoñepyrũ ore rembiapo ko'ã ko ára pegua rojokuái yvytúre purahéi rory porã pende reraitépe tapichakuéra maymaitéva, karai, kuñakarai, kuñataĩ, mitãrusu, mitã'i, mitãkuña'ikuéra maymáva. Peiméva hína ko tetã Paraguái ryepýre ha'e ambue tetã rehe avei. Ikatu hag̃uáicha pe jejuhu hína tetia'épe ani hag̃ua ojapokói pende retére pire vai mba'e peichahaguitei. Jepiveguáicha romoñepyrũkue ore rembiapo rohenduka peẽme kuri purahéi che mba'éva. Ñahendúkuri irundy purahéi. Tenonderãite ñahendúkuri maiteípa tenduhára ohenduka ñandéve Los Auténticos Cordilleranos, Vargas Silva ahy'ojoyvýpe. Mokõihápe katu ñahendúkuri Ajépa ñandevale. Péa katu ohenduka ñandévekuri Los Auténticos Trovadores del Folklore. Medina Espínola purahéi joyvýpe. Hapykuéri, ha'ekuéra jey ohenduka ñandévekuri avy'aiterei che ndereheve. Ha ipahaitépe katu ajépa che suertete. Medina Espínola avei ohenduka ñande ahy'o joyvýpe los auténticos trovadores del folklore ndie. Dirección-pe oĩva iñe'ẽngatúva peẽme. Ha'e péicharõ omoñepyrũ ore rembiapo ko martes-pe. Ha'e ko'ág̃a katu aikemíta marandu ñemurãme upe mboyve amombe'umíta peẽme ore mbyryñe'ẽpa paha. Chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, ỹrõ katu che renoisérõ che renói hag̃ua ipu'aja música. 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio pegueruka hag̃ua pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive katu peike va'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe o si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha ikatu avei pehendu hína kua ko tembiapopy YouTube guive. Ha'e ore pytyvõ hína osẽ hag̃ua kua ko ñe'ẽasãi Pecho Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe. Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Ha oguerekopaite hína pohã ha'e alimento-kuéra mymbakuérape g̃uarã ha oimérõ nde tapicha reipota ne mascotarã, upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha'e accesorio-kuéra opaiteichagua. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería, ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩ ra'ymi pirapirérente voi. Ñangarekopýpe katu ijára tee voi oĩna pe Casa Central-pe torypaitépe ñane amigo Julio César Cáceres. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral katu Doctor Delio Fernández omyenondéva, penera'arõ Barrio Obrero Táva del Este-pe guataha Primero de Mayo rembe'yetépe oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Peẽngo ikatu hag̃uáicha nde servi porãve rehokuévo nde trabajohápe, eg̃uahẽ hag̃ua eñomongeta hendive nde gustoitépe ha upéi katu rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas, asuntos penales laborales de la niñez y adolescencia, deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei, Doctor Delio osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite oime aĩ akuota'i. Hendive ndaipóri oĩna problema. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina mosarambihára kakuaa jaguerekóva ko Alto Paranáme, Oguereko ilocal barrio San José, táva del Este-pe. Ha upépe oñatende hína ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Producto iporã añetetéva ñañemongeta hína heta oga'i ra'anga voi oĩ hese hína péva ha'e hína producto Villa Bonita. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano, aveicha kumandáva, tife, chãu, arroz, locro, locrillo, ha upéi opaichagua hi'upyrã en grano guive. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha 4 kilos-va. Ha'e producto de limpieza. Péva katu hyakuã asy ambue voi ha'e hyjúi opaite peve iporãitemi avei ha'e ndahepýi. Ha upéi oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha che rendúva hína ne despensa térã ne almacén rupi. Oiméramo rembotuichavéta hína ne ñemuha renda, ỹrõ katu remohendaguepeguáta hína pe revendemi va'ekue. Aníke nde resa'íntei ejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ, nde ka'avoitevéta ha hetave, hetave pirapire avei hembýta ndéve hína. Oguereko peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF, péva katu peteĩ farmacia natural ndekakuaápa jepéva. Opyta hína kilómetro 7 Mondaý Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metromínte kuarahy reike gotyo lado. Upépe oĩmbaite hína la pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei hína péicha condimento-kuéra opaiteichagua, oguereko hína oñembohyrupyre ko'ã ko'ã mba'e ha'e suéltova. Ikatu pejogua hína upéi pevende jeyva'erã por kilo térã por arroba mba'e voi. Oguerekopa avei hína la ule'i ha'e cartón umíva pemboja hag̃ua upéva katu pesẽma hag̃ua pembyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia peguerekóta hína FIF-gui pejoguárõ pevende jeyva'erã. Oguerekopa avei hína péicha jaravekuéra, pomadakuéra opaiteichagua mba'asýpe g̃uarã avei. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite oĩ torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi. Péva katu ha'e oxígeno iporã ha ibarato arenda tapichakuéra che rendúva pene ra'arõ hína área 1 táva del Este-pe, guatahakuéra Regimientos Tuyutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe, upépe oĩmbaite hína la oxígeno-kuéra opaichagua oguereko hína pe hyru pukúva pe hospital-háre ojepurúva, oguereko avei pe industrial-va. Resolda hag̃ua ipype nde mba'apoha rupi che angirũ ha'e avei nde remboaju hag̃ua nde pakova upépe retopáta avei nde tapicha remboajúva hína pakova. Oguerekopa avei hína pe matajuegokuéra. Opaichagua medida avei pépe retopáta. Ha'e oguereko avei hína mascarillakuéra, mamometrokuéra ha upéi katu opaichagua oxígeno pe ipurupýva guive ha tuicha baratove hína ambue hendapeguágui. Ñangarekopýpe katu oĩ hína pépe ñane amigo Emiliano Cáceres 24 hora aja pukukue. Eñemboja ha hora upépe ha'e oñatendéta nderehe torypaitépe, ha'e jepe ha'e las 12 de la noche, la una, la dos, la tres, la... Ha'e upe mboyve avei eg̃uahẽkuaa nde hína las 9, las 10, las 11, las 12, ha'éma nde 24 hora aja pukukue oñatendéta nderehe ñane amigo Emiliano Cáceres torypaitépe. Ha'e avei ikatu pehenói chupe hína imbyryñe'ẽ guive ndaikatúirõ peñemboja hína upépe pemba'eporandu hag̃ua mba'e. Pehenoikuaa chupe 0985 672 654 guive. AD Automotores. Péva katu penera'arõ hína barrio Santa Ana, Táva del Este-pe. 150 metro-mínte opyta hína pe Cuerpo de Bombero-gui kuarahy reike gotyo. Barrio Santa Ana colectivo rape yketépe opyta hína pe 150 metro-ínte pe supercarretera-gui avei. Ha upépe nde tapicha che rendúva hína retopáta ne mba'yruguatarã umi chuko porã ha ivarátova. Oguerekopaite hína péicha ojepyrumbykými va'ekue ha ipyahuetéva jaguaretepyporéicha avei, umi márka Mitsubishi, Nissan, Toyota umi oguerekopaite ha'e péa opaichagua modélo. Ha jey nde ipyahuetéva avei ojepyrumbykými va'ekue. Ikatu voi nde pe reipuru mbykymi va'ekue hína regueraha entrega upépe, eheja upépe ha'e nde pojái umi ipyahuetéva rehe che irũ. Péva precio especial-etépe reguerúta hína upégui. Cuota umía ndaipohýiete voi hína AD Automotores-pe. Nde pu'aka porãta hína la oikóta che angirũ. Guereko hína umi equipo-ite takyva. Guerekóva MP3, entrada de USB, alarma, llanta deportiva, polarizado, ha i'accesorio-kuéra katu opaiteichagua. Ñangarekopýpe oĩna ijaratee voi torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción táva del Este-pe opyta hína ag̃uiete Capilla San Pedro-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva teko'ekuérape ventaja ha buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai ne remikotevẽpykuéra opaiteichagua kuñakaraikuéra maymáva ñamindu'urã ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Gas ipohýi porãva henyhẽtéva Repytu'u hag̃ua gas carga kamantégui egueraha va'erã Despensa San Pedro-gui. Gas o resitía nde are porã reipuru va'erã. Oguerekopa avei hína mesa cubierto-kuérape sección bazar-pe ha'e regalorãkuéra umi oĩmbaite pépe, perfume desodorante-kuéra, mitãkuérape g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã, ropa interior, opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã, zapatilla, champión, alpargata, pantufla-kuéra umía oguerekopaite. Oguereko avei la producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita umía. Ha ambue márkava, ka'a Villa Bonita-gui akai'u jeýma che ápe hína. Upéicha avei oguerekopa hína pe péicha taguatoresay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosina-kuéra. Ha pe ka'a chemandu'ase avei nde hína pe iprémiova. Oguerúva pirapire ijapytépe upéva oĩ avei upépe de un cuarto ha de medio kílova. Ha upéi opaichagua temikotevẽpy péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la ndajatopáiva. Péva prohibido voi upépe oñevende. Ñangarekopýpe ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei iclientekuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones katu ohenduka ñande ñande Polka Paraguaya programación Amanecer Guaraníme oguereko avei local barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe. Ko'ã ha'ehína pe ombokatúva ñande kóa ko ñe'ẽasãi ohendukáva ñande ñande Polka Paraguaya ha'e upekuévo Ñañomongeta avei ñane ñe'ẽ guarani jopara porã reve ñande paraguayo ñañontendeveháicha. Néi ha'e che aguyjevetémante ko'ã teko'ekuéra che pytyvõharakuérape ha'e che maitei horyvéva avei chupekuéra g̃uarã. Ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande purahéi maiteimi ña María Paula-pe ha ojapysakáma hína ko'ã ko tembiapo rehe. Ha'e heta kuñakarai kuñataĩkuéra ha mba'e oĩ hína ojapysakáma ko'ã ko ñe'ẽasãire, umi ohóta omba'apo ha mba'e hína oñembosako'i hína ha'e ofarrea'i hína upekuévo. Umíape maitei ha'e tapichakuéra kuimba'éva, ohóta omba'apo kuimba'e jey avei ndajaopu'ãmbáma, opaypáma, ojapysakáma avei ko'ág̃a tembiapo rehe. Umíape avei oho hína che saludo especial, umi tekovekuéra omba'apóva hína umi oĩva imba'apoha rupi. Guardia de Seguridad, Policía Nacional, taxista-kuéra, colectivero, pasero-kuéra, umi aja omba'apopáma avei hína, camionero, opyta oha'arõva hína iturno ha mba'e oĩva hína ajapysakápe avei, chupekuéra g̃uarã che maitei, ha'e opavave mba'apohára katupyry oĩva hína ko tetã Paraguáipe ha'e tetã ambue rehe, heta tekove paraguayo ha paraguaya oĩ hína ambue tetãre avei, ohóva recursomi reka va'ekue ha'e ndaikatuvéiva ou hína ndoúiva gueteri ajépa. Omba'apo porã ha'e ndohejaséi pe itrabajomi. Umi umi teko'ekuérape g̃uarã avei maiteimi kua ko tembiapopy reraitépe ha'e ko'ág̃a ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya. Oguahẽ chéve hína mensaje, mensaje normal ou peteĩ antende'ỹetéva voi. Péa che disculpa'imítamo nde ndaikatumo'ãi a ambohasa chupe la imensaje nantendéi portugués he'i oĩ ñande ypykue ojepillárõ brasilero kokuépe. Og̃uahẽ mensaje y buen día don Emilio, puede pasar la música Arriero Rova'atã ha Serenata sin permiso he'i ñane amigo Ángel. Ha inemaiteimi avei Marcel, Marcelo Correa-pe. Ojapysaka hína ko tembiapóre peteĩ tenda guive. Ha'e oĩ hína peteĩ fila-pe. Ha'e iporã, ñahendu jeýtama purahéi iporãmo ñambojoejami ñane amigo Ángel-pe ha'e hapykuéri ñahendu heta porã jey purahéi umi ohai'ỹva hína opa ramo umi Ipijytõva hína opu'ã hag̃uáme ha mba'e mitã Flaminio. Ñahendúntema purahéi aipóramo. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Atención pido señores, un momento ajerure. Tamombe umi peẽme preso ro'arõguare. Oichaite ningo la ore caso tamombe'u la oĩhaichaite. En la colonia de Dacay, departamento San José. 19 marte ára, mes de junio che mandu'a. En la casa de ña Tiburcia tesapara pero jecha. A las 2 de la mañana más o menos ya moví. La señorita Ruby González rog̃uahẽ rosaludami. Romoĩmbávo la llegada jaipe'áma la hokẽ. Péro mba'e piko oimemíta ajevérõ pejupe. Kóva ningo ko vy'a la upéicha osẽ he'i. Ko ndoikuaáiva la ñepu'ã la mala sora rei. Romoĩmbávo siete piezas campamento romoĩ. Ha upéva hína ja ochoháma ha upérõ jedespedi. Péichante manos arriba rohendúvaicha he'i. Roma'ẽvo ore apykuévo tres agente oraho'i. Ha upe. roime. Upéva ñondoroguerekói rojunte primera vez. Somos del pueblo caballero, compañía Guavirá. Estamos del suelo paraguayo, natekotevẽi la kuatia. No señor, okontesta, nohenduséi mba'eve. Cabo Cardoso okomanda, siga marcha a San José. Ijapellido ko amombe'úta la héra ko ndaikuaái. La imbokáva kompaniagua dos sargento itejuruguái. Mil metro rupi romarcha Monte Alto reroike La señorita Reina Mendoza rógape oremog̃uahẽ. Roñepyrũ ko ropurahéi la ñakyrã ningo vyroite. Penteko nda'orekuaái somos hermanos de Valdés. Pero oĩ ko ore apytépe peteĩ la karia'y. Ha upéva hína mitã Galeano ha ore líder Takajevy. Ko'ápevente amombe'úta pehendúma enteroite. San José ofarreaseva permiso'ỹre ke ani oike. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Aipota che disculpa tañemi nendive Roayhúma vive hasypeve otoka Hi'aprovecha ko ocasión otokáva Mbykyhápente ha'éta aipota chemojegusta. Ndeichaguágui che rari nde arriéro rovata Nderehecháipa mama ne retĩpa chugui Eju hag̃ua henondépe ko che apuraiterei Hi'ári heta apytépe rasámapa chapoi. Ndaindereháicha che aipojapo'íva Ejeguioka mi vida umía nerepensa Eke'índeva'erã ha easepta ko ha'éva Jahave amo pytũhápe jatrata porã hag̃ua. Mba'eichagua mba'e piko nde Ejeime ko che ykégui Epoi pe che ku'águi Hatã rasa che jopy Ndatopáipa nde karia'y Ndeichaite homatãva Ha'ete ikura'ỹmbáva Che ku'áre repoyvy. Ndasy ko kuñáre fogea mbarete Che mañami aikuaáva aipurupáma hese Hemby peteĩ tape atanteávo hese Anohẽ la che plati'íta aikuere ichupe. Erahána la nde plata, eofrese otro kuñáme, o si no umi mitãme jogua ijaorã, tekove menda retuja, eikóva che tantea, kuña reko che kyvy, ko'ág̃a la rechoka. Ani che mano je'énte che ko'ág̃a rohejáta. Che jeýnte aikuaáta iñypytũ che raperã. Che añomi jeýnte taha ymaite aju haguéicha. Mba'eve ndoikóirõguáicha tove péichante topa. Ndevemínte che ha'éva ha py'ỹinte opa nde sýpe. Ndénteha ko arapýpe aipotáva che irũrã. Péro ág̃a ahecha ani che mane oje'énte. Ambyasy narremediáinte rohejámante va'erã. Che ha'e péicha g̃uarã anase anga sufrido Ha ha'énte el destino chehegui oñekumpliha Ahayhúvape aheja ajavýtarõ ajavýnte Ani che mano oje'énte che ko'ág̃a roheja. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Apu Apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Ma'ẽmína ág̃a ko che rekove, mba'éichapa oiko ñembyasy poguy. Ha nde ku vy'ápe oime otroitéma jerepensa. Nde ko chemboykéma si la che destino ningo mala suerte. Ko'águi la muerte la noñoirũrãi ota che reraha. Mba'éiko ha'éta nderehe ko'águi si ñande ko'ág̃a jajajoperde. Más que arrogata upe rehayhúva taiguenoite. Aníntekente peichaichagua'ỹvape reñentregátei. Rasa rehayhúgui ko che jaháicha ndaverepytái. Nde la che irũrã ha'emava'ekue ha kuñoavi'ũme ñaimérõ guare. Ha upéinte nde ha'éva guive reju rembokepa. Che ári reitýma ko vy'áre oĩva upe jepoyhu. Ha ne mborayhu ndachéinte ha'e igosarã. Estrella voína che mbojegusta nde libre porãrõ kuñataimi. Mba'éiko problema rekeaiteíra che mbojegusta Estrella voi. Mba'éiko problema rekeaiteíra che mbojegusta Este día voi. Nde la che aikóntema ofalta che ja rohayhúma pya'eterei. Upéicha rupi ñande che ha'éta che mbojegusta este día voi. Upéicha rupi ñande che ha'éta che mbojegusta este día voi. Porque ko añequebrantágui ne'ĩra vai asufrir. Péina ko'ág̃a voi vaichánteko ko ndavy'áita. Che ajagarránte con calma si ã oikónteva'erã voi. Si ãva oikónteva'erã voi. Avy'ávante ko che, che py'aguapy haguére. Upévagui ko yvapére tranquilamente avivi. Nde ko'ág̃a rejei cuentokue rehe che ypýgui. Che ha'énte py'aguapýgui ko'ãva oikónteva'erã voi. Ko'ãva oikónteva'erã voi. Opa mba'énte voi entero ñatanteánte. A veces ñasẽ porãne, a veces ñasẽ vai. Che upévare ni rei nambyasy'i ko ojehúva. Jepe ku rohayhúva si ãva oikónteva'erã voi. Si ãva oikónteva'erã voi. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Ndovaléi jajekeha ñande vídagui avavéva, ko yvy ári jaikovéva, vy'ápeke jaikopa. Enterovéva jaikuaa mbykyha la ñande vida. Oimérõ jafallamíva, kena ñañoperdona. Joayhúpeta jaikopa, jaikovéva ojoapytépe, jajuechárõ tekotevẽpe, oñohendápe jaja. Ñande po ñambohasa, py'a porã añetépe, ani ko'ẽ ambuépe ojupe jahekyipa. Ñandejára ohechapa jajapórõ iporãva, ha'e omyengoviapáva, ha'e ndaijojahái. Avei naneabandonái ni un segundo mba'eve ára. Ipoguýpe jaikopáva che upévare ndajekejái. Peẽ ave ndaipotái pejekeha mba'eve ára, ni ñande apytépe iñañáva oĩ araka'eve. Che ñe'ẽ aipotaite pehendu enterovéva, Ha'eháicha hi'ãitéva jaikopa oñondive. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Péina posaludamíta Amanecer ko Guaraní purahéipe. conduce Emilio Frutos, la voz Tetãma del radio folclore. guive chemi pomomaiteíva. Jaguerekóma ñane retã Paraguáipe las 4 de la madrugada ha'e 54 minutos. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñanemba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ha ko'ág̃a péina amombe'umi jeýta peẽme pya'e porãma mávapa ombokatu ñandéve hína ko'ã ko tembiapopy ha ja pya'e porã ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Upe mboyve amombe'umi jeýta peẽme ore mbyryñe'ẽpa paha chendive ikatu hag̃uáicha pegueruka chéve pene mensaje normal, pene mensaje WhatsApp guive, ỹrõ katu Ipu'aja música che renoisérõ che renói hag̃ua avei 0982 75 43 24. Ko'ápe che mba'apoirũ Flaminio-pe pegueruka hag̃ua pende audio 0981 81 81 03. Ha'e pehendu hag̃ua Facebook rupive kóa ko tembiapopy katu peikeva'erã pe página Flaminio Frutos DJ Radio TV-pe o si no peike Emilio Frutos La Voz del Folklore-pe. Ha ikatu avei pehendu hína kóa ko tembiapopy YouTube rupive. Ha'e ore pytyvõ hína Pecio Lolo Veterinarias, oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe. Guataha Fortín Toledo rembe'yetépe isucursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che la Reina, Táva del Este Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei, imyenondehára hína ñane amigo Julio César Cáceres. Estudio Jurídico Integral katu penera'arõ Barrio Obrero, Táva del Este-pe, Guataha Primero de Mayo rembe'yetépe, Omyenondéva hína abogado katupyry Doctor Delio Fernández. Distribuidora GR. Péva katu ha'éna peteĩ distribuidora ndekakuaapajepéva jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra, upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Pohãraity FIF katu opyta hína kilómetro 7 Mondaý Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro-mínte kuarahy reike otro lado. Péva hína peteĩ farmacia natural ndekakuaapajepéva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Ousi Servi katu Área 1 Táva del Este-pe nera'arõ hína guatahakuéra Regimientos Tuyutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe. Ñangarekopýpe upépe oĩna ñane amigo Emiliano Cáceres 24 hora aja pukukue. AD Automotores. Péva katu mba'yru guata iporã ha ibarato arenda hína tapichakuéra che rendúva. Penerarõ barrio Santa Ana, Táva del Este-pe, 150 metro inde hína pe cuerpo de bomberos-gui kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe ha imenondehára hína ñane amigo Atanasio Dávalos. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe opyta hína ag̃uiete Capilla San Pedro-gui, kuarahy reike gotyo. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína ventaja ha buena atención. Ñangarekopýpe upépe oĩna ijarakueraite oĩ torypaitépe ha omomaitei cliente-kuéra maymaitévape. Programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones katu oguereko ilocal barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe avei. Ha'e upe guive ohenduka ñande hína ñane retã jeguaka, ñande polka paraguaya, Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraníme. Ko'ã ha'éina pe ombokatúva ñande kóa ko tembiapopy, ha'e oiméramo tekovekuéra peguerekóva ñemuha renda, tembiapo renda, upe rupi pemoherakuãkaséva. Kóa ko pukue ha kóa ko programación rupive ikatúnte ñañemongeta hína Japo jave precio porã ha jajatu'úma hese hína ñamombarete ñane programación ha avei upekuévo ñande folklore. Néi, iporãma ñahendu jey purahéi. Amog̃uahẽmíta hína maitei avei umi pohãnoharakuérape, médico, médica-kuéra, Doctor, doctora, enfermero-kuéra, licenciada, licenciado-kuéra, maymaitéva oĩva hína pohãnohára katupyrypyry, ha umi camillero-kuérape avei che maiteimi. Avei tapichakuéra bombero-kuérape, maitei mante peẽme g̃uarã avei bombero-kuéra, kuimba'éva ha kuñáva peiméva hína jepínte. Mba'apopýpe bombero pe tapichakuéra oikotevẽha rupi peẽ peje peñembojáva hína opa araiténtema. Peẽme g̃uarã avei che saludo especial. Ha'e karai Aníbal Franco, péina ojapo ejercicio hína ohendu programación Amanecer Guaraní tetã España Barcelona guive. Maitei ndéve g̃uarã karai Aníbal Franco Martínez, voluntario fusil punta-pe he'i karai Aníbal. Ha'etéma upéva ha'eína. Ha'e upévonte Marta-pe g̃uarã avei maiteimi karai Aníbal ñemoñare ha'e avei pe karai iménape. Ha'ekuéra ohendu hína programación Amanecer Guaraní tetã España Barcelona guive. Ha'e maitei avei ndéve g̃uarã Eva ha'e Javi-pe. Og̃uahẽ mensaje avei ko'ápe he'i, Buen día don Emilio, estoy escuchando tu programa, bendiciones. Ñahendumína lo sensacional ere dos veces pa ndaikatúi. Muchas gracias he'i Miguela Ferreira. Aguyje nde kuñakarai Miguela. Ha'e upévante karai Aníbal ohenduséina ra'e purahéi, Aníbal Franco, buen día, buen bendecido día don Emilio. Ikatúva ñahendu che che parajekue. Y cordillerano ko che he'i. Un abrazo amigo. Aguyje jo'a nde karai Aníbal. Erico Vallejos, avei ojapysaka hína kua ko tembiapo rehe. He'i, Buen día amigo, mba'éichapa pene ko'ẽ ápe rohendu Luque-pe he'i. Ikatu pio ñahendu aikotevẽ nde rehe ha nde ko'ápe la reime. Ñahendúta ag̃aiténtema Erico. Táva Luque, Departamento Central guive ojapysaka hína kua ko tembiapóre. Péango peteĩ tetã'i guasu oĩ hína Luque. Ambue katu he'i, Buen día, fiel oyente, saludo Gustavo alia Pavo con una música mokõi tortolita he'i. Ñane amigo Pavo ngo ndojekuaavéi. Okañete ha'e hína ñane amigo Tijera. Néi ha'e iporãma ñahendu jey purahéi. Purahéi rory porãmante oĩ ñanembyetia'e péicha ko'ẽju jave hína ko'ápe tetã Paraguáipe. Ambue tetãre, tetã España-pe jahasajéma hína. Karai Aníbal umía ambotapáma ja umía oterere'i mba'étama hína. Ha'e ko'ág̃a péina apyke jeýma ñe'ẽngatu pene mbojeroviávo ñahendu jeýtama ñane retã jeguaka pe ñande polka paraguaya igustovéva purahéi ko arapýpe oĩva. Llena el alma de suspiro, seguita serape, adiós ebria jagüe, adiós lugar preferido. Con el tiempo cumplido, roheja bocatete, ndahaséiramo jepe, el destino se obliga. Ág̃a ipaha rohecha, adiós che parajekue. Adiós sombra que mi, adiós soñado lugar. Tal vez momento fatal se separan ndehegui, pero durante vivir, jepémo mombyryve, arekóne nderehe mi amoroso pensamiento, rohecha jevy algún tiempo, adiós che parajekue. Adiós sombra inolvidable, mi dicha, en mi gloria, rogueraháta en mi memoria, en mi mente invariable. Mi destino irremediable, oñecumplíta cherehe, ha upévare ipahaite, ág̃a ndéve apurahéi. Ikatúnte ndajuvéi, adiós che parajekue. Ne maltrata yvytu, ndejopérõ kuarahy, oitýramo nde poty ha upéi reju nde piru. Upérõ che mborayhu, okuidáne nderehe, orregáne nde rogue reikovemive hag̃ua. Ñande tojupe g̃uarã, adiós che parajekue. Tal vez algún pasajero upéi reju rehayhu remog̃uahẽ opytu'u ne sombra-pe ohasakuévo. Calma, feliz y sosiego pe osana oñondive ha che mombyrasyete aimeva'erã ndehegui. Ne pore'ỹ asufri, adiós che parajekue. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní, con Emilio Frutos. Apu apu jeporavópe ojetopa Flaminio Frutos. Mediante che mbaraka hetama che avy'a. Ha ág̃a amombe'úta che valle tapeigua. Oime la che rogami peteĩ y rembe'y. Yravými he'ihápe cordillerano ko che. Namombyrýi jahecha itakoty he'ihágui. Che pueblo Itakuruvípe umi vagina opyta. Upégui aju va'ekue che mbaraka che irũmíndie. Ha ág̃a pende apytépe peẽme apurahéi. opytáma todo el tiempo chehegui. Che yvoty morotĩmi ha blanca rosa mi querida. Umíva la ajuhúva ahayhúva yvotymi. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Los Sensacionales. Dos veces pa ndaikatúi che jay'u nendive Porque se ve hi'ãite ñambopyahu ymaguare Upévare ndeko che aja jey ne rendápe Ha'évo nde apysápe dos veces pa ndaikatúi. Dos veces vyrorei la che ahayhúrõ g̃uarã Porque che ningo ahecha la ojoayhúva ñoperdona Upévare ipaha aja jey ne rendápe Ha'évo nde apysápe dos veces pa ndaikatúi. Nderehénte odepende ko purahéipe he'íva Dos veces a la vencida aje ningo iporãite Ha mba'éicha piko chéve la dos veces ndakatuíta Ha ndépa nachembyasýita jajoperderõ ñande. Al estilo Paraguay, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Aikotevẽ nderehe ko yvy ári mi vida, nderehe'ỹ ko querida che ndaha'éi mba'eve. Repensami aipotaite toike ne akãme che idea, ha aipota resolvéma rejútarõ chendive. Che korasõ oikove mborayhu ne mba'erãnte, ha aipota reikuaánte nde rayhuha che ha'e. Nde rehente odepende jaikomaha hag̃ua unido, che ko aime decidido nde rayhupápe guive. Oiméramo che rayhu, kena aime decidido, oimérõ reipotamíva che rekove ne mba'e. Nde rehente odepende jaikomaha hag̃ua unido, chéngo aime decidido nde rayhupápe guive. Nde kárgope mopyta, nde ma'ãgui reikuaáta, chéve ramo jahi'ãma oñondive jaikove. Anítei reimo'ã nde, Amanecer Guaraní con Emilio Frutos. Rohayhúgui ñemimi hetaitéma asufríva. Márõ ndaikatúiva ndéve amombe'umi. Aikontarõ kirirĩ che añónte aikuaáva. Péicha che ojepasáva che mitãvégui ndehegui. Pero ág̃a decidí purahéi ajevalévo Nde apysápe amog̃uahẽvo rohayhu añetete Repensa aipotaite pyhare reñerõnguévo Ha upégui ko'ẽrõ chévete reresolve. Che rayhútapa ndave ko che rohayhuháicha Roguerekóne ku mitãicha che jyva ári ndéve che Ikatúne upe rire ogueko che sufrimiento Ha nendive todo el tiempo tove péicha taikove. Avy'aiténepa che ave nde avei che rayhúrõ Ndaipukuichéne ñambojoajúrõ upe ñande rekove Ojuehéta jaikove ko yvy ári ikatúrõ Mokõivéva jajoayhúrõ upe ñamano meve. Maiteípa tenduhára che rendúva cada día. Amanecer Guaraní Péina conduce posaludamíta Emilio Frutos, la voz del ko purahéipe. folclore. Péicha rombojerovia roho tapichakuérape hembijerurépe ha'e ko'ág̃a aikemi jeýta marandu ñemurãme. Apagami jeýta che deveha tekovekuéra okonfia va'ekue che rembiapórepe ha'e ag̃aitéma ñahendu jey hag̃ua ñande polka paraguaya. Orepytyvõ hína osẽ hag̃ua kóa ko ñe'ẽasãi Pet Shop Lolo Veterinarias oguerekóva ilocal central barrio Las Carmelitas, Táva del Este-pe, Guataha Fortín, Toledo rembe'yetépe, Isukursalkuéra katu ko'ãva ko'ã tenda rupi. Barrio Che La Reina, Táva del Este, Centro, Villa Fanny, Barrio Don Bosco, ha'e Barrio San Alfredo, Táva del Este-pe avei. Oguerekopaite hína pohã ha'e alimentokuéra mymbakuérape g̃uarã ha oimérõ nde tapicha che rendúva reipota ne maskotarã upépe avei retopáta. Ne rymba'ípe g̃uarã katu oguerekopaite oga'i, ao, tupa, jaula ha iaccessoriokuéra opaiteichagua avei. Upépe avei ojejapo hína baño ha peluquería. Ojapo ha'ekuéra retiro ha entrega a domicilio michĩmi pirapirére. Ñangarekopýpe atuijaratee voi oĩhína pe Casa Central-pe ñane amigo Julio César Cáceres, tekove hory añetetéva, Imbyryñe'ẽ papaha katu 0973 88 33 61. Estudio Jurídico Integral péa katu Doctor Delio Fernández omyenondéva Penerarõ Barrio Obrero Táva del Este-pe guataha Primero de Mayo rembe'yetépe ha oavri iñoficina rokẽ las 6 pyharevéramo. Péako ikatu hag̃uáicha rehokuévo nde trabajohápe eg̃uahẽ eñomongeta hendive che angirũ nde gustoitépe ha upéi rehóma hag̃ua emba'apo tranquilamente. Eñe'ẽkuaa hendive sobre asuntos civiles, sucesiones, problema de tierra, disolución conyugal, divorcio umívare. Ojapo avei exclusión del cónyuges del hogar en 24 horas. Asuntos penales, laborales de la niñez y adolescencia. Deber alimentario, violencia familiar ha upéi taha'e ha'éva problema tatuicha tuichaháicha avei Doctor Delio Fernández osolucionambaitéta peẽme sapy'aitépe ha oimehaichaite. Oime'aẽ akuota'i. Hendive ndaipóri oĩna problema. Ojapo avei hína pe usucapión ha oakompaña hína pe tekove iproblemamíape, juzgado térã fiscalía rupi. Documento-kuéra katu okonsegipaite sapy'aitépe extranjero ha paraguayo-pe. Ha nde tapicha reiméva tetã ambue otro lado rejedivorciaséva, ndéve he'ika doctor Delio ikatuha hína nde datomínte egueruka chupe por teléfono, upéi ha'éntema oñenkargáta ojapopaite. Osẽ vove la nde divorcio oguerahekáta ndéve por avión, por colectivo ỹrõ katu por correo. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 504 382. Distribuidora GR katu ha'éina la distribuidora tuichavéva jaguerekóva hína ko Alto Paranáme, oguereko ilocal barrio San José Táva del Este-pe. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ha katupyrypavépe avei ha'ekuéra upépe ombohyru hína pe producto iporãitéva Villa Bonita-pe ojeheróva. Ombohyru ha'ekuéra condimentokuéra opaiteichagua, ombohyru avei hi'upyrãva en grano-va, péicha kumanda, avati, fechão, arroz, locro, locrillo, pichinga'ikuéra umíva, upéi opaichagua iku'ápe hesa guive hi'upyrãva. Ombohyru avei ka'a de 100, 200, 300, 400 gramos, 2 kilos ha 4 kilova, ha iproducto de limpieza. Péa katu hyakuã asy ambue hína ehyjúi opaite peve, iporãitemi ha baratoitemi avei. Ha upéi atu oguerekopaite opaiteichagua temikotevẽpy remoĩva'erã guive nde tapicha cherendúva ne despensa térã ne almacén rupi. Oiméramo rembotuichaseve hína ne ñemuha renda, ỹrõ katu remohendaguepegua che hína pe revendemi va'ekue aníke nde resarái rejesurti hag̃ua distribuidora GR-gui. Upégui ejesurtírõ hetaiteve pirapire hembýta ndéve ha nde ka'avoitevéta avei. Oguereko hína peteĩ vendedor oñembojáva pe ñemuha renda rupi ojapo pedido, upévape nde ejapokuaa hína ne rembijerure con toda confianza. Pohã raity FIF katu opyta kilómetro 7 Monday Presidente Franco eguataha Mondaýgui 50 metro mínte kuarahy reike gotyo. Péa katu ha'éina peteĩ farmacia natural ndekakuaapa jepéva, oguerekopaitéva hína pohã natural ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Oguerekopa avei hína péicha condimento-kuéra opaiteichagua oguereko hína péicha oñembohyrupyréma ko'ã ko'ã mba'e ha'e sueltova ikatu rejogua hína revende jeyva'erã por kilo térã por arroba mba'e voi upégui. Oguerekopa avei hína la ule'i embohyru hag̃ua, emboja hag̃ua pe cartón umi oĩmbaite upépe. Ha upéi resẽma hag̃ua embyaty pirapire barrioha rehe. Heta ganancia reguerekóta hína pégui egueraháramo revende jey va'erã. Oguerekopa avei navecha jaravekuéra pomadakuéra umía opaichagua mba'asýpe g̃uarãva. Ha oñatende hína upépe ijarakueraite voi torypaitépe ko'ẽmba porã guive ka'aruete porã meve avei. Oxyservi ikatu ha'éina oxígeno iporã ha ibaratove arenda. Penera'arõ Área 1 Táva del Este-pe. Guatahakuéra Regimientos Tuyutĩ ha Los Lapachos rembe'yetépe. Upépe oĩmbaite la oxígeno-kuérape ojepurúva hospital-ha rehe pe yrypukúva ajépa ha'e pe péicha industrial-va. Reipuru va'erã che angirũ nde mba'apoha rupi. Resolda hag̃ua umi ha mba'e ha'e avei nde tapicha remboajúva pakova, nde remboaju hag̃ua nde pakova pya'e porã, ejapo hag̃ua pirapire, oxyservi upégui egueraha va'erã. Péva pene ra'arõ hína área uno-pe ha jey peẽme. Ha'e oguerekopaite hína opaichagua avei péicha tembipurupy oxígeno peguáva. Ha'éva hína mascarilla, mamómetro-kuéra, ha'e upéi katu oĩ hína la matajuego-kuéra avei. Remoĩ va'erã ne mba'yruguatápe térã ne ñemuha rendápe. Ko'ã precio porã meve reguerúta hína upégui baratove ajépa. Ha oñatendéta nderehe ñane amigo Emiliano Cáceres, upépe oñatendéva hína 24 hora aja pukukue voi. Ha ikatu avei rehenóinte chupe hína oime'ã ha horaite, 0985 672 654 guive. AD Automotores, péva katu mba'yruguata iporã ha ibarato arenda hína tekovekuéra che rendúva oiméramo peipota pene mba'yruguatarã, peñembo'autose hína térã camioneta ỹrõ katu camión de carga mba'e voi peipotáramo. AD Automotores pe peñemboja va'erã. Péva pene ra'arõ hína barrio Santa Ana, Táva del Este-pe. 150 metro-nte opyta hína pe super carretera-gui kuarahy reike gotyo lado. Pe tapehũ yketépe opyta hína péva colectivo rape yketépe avei. Ha oguerekopaite hína mba'yruguata péicha Mitsubishi, Nissan ha'e Toyota. Opaichagua modelo. Oguereko hína ipyahuetéva avei ojeporumbykymi va'ekue. Ha ikatu voi reho reentrega hína upépe la ne mba'yruguata itujamíva ha ndepojái umi ipyahu porãvare che angirũ. Egueru umi ipyahu porã mandi voi. Oguereko hína equipaoite tákeva oguerekóva hína MP3, entrada de USB, alarma, llanta deportiva, polarizado ha iaccessoriokuéra katu opaiteichagua. Ñangarekopýpe oĩhína ijaratee voi upépe torypaitépe ñane amigo Atanasio Dávalos. Imbyryñe'ẽ papaha 0973 850 591. Despensa San Pedro katu barrio Santa Ana, segunda fracción Táva del Este-pe opyta hína ag̃uiete Capilla San Pedro-gui, kuarahy reike gotyo lado. Pe colectivo rape yketépe oikuare'ẽva hína maymaitéva tekovekuérape ventaja ha'e buena atención oĩmbaiteha hína kuñakarai che rendúva ne remikotevẽ nde rogapýpe reipuru va'erã pe artículos de primera necesidad ja'éva ichupe ambue ñe'ẽme ñamindu'urãkuéra opaiteichagua ñane retãme guare ha ambue tetãme guaréva. Umi apa'ũme oĩna pe kure ñandy, avatiku'i, aramirõ, kesu paraguaiete, ryguasu rupi'a casero, avei vaka ro'o ha'e ryguasu, pe muslo umi oĩmbaite upépe embutidokuéra. Productos lácteos kuéra ha mba'e oĩmbaite peve hína ha'e upéva ejerure ejeruréva. Hi'upyrã guive oguerekopaite oguereko avei hína gas ipohýi porãva henyhẽtéva tembipurukuéra opaiteichagua. Pe cubierto ngo oĩ hína pe sección bazar-pe. Ejerure ejeruréva avei. Artículos para regalo, perfume, desodorante-kuéra umi oguerekopaite mitãme g̃uarã juguete, útiles escolares ha imondepyrã. Ropa interior katu opavave tapichakuérape g̃uarãva, pýre g̃uarã upéicha avei zapatilla, champion, alpargata, patumplakuéra umi oĩmbaite pe cross oje'éva avei chupe. Péa mitã michĩetévape g̃uarã ha'e kakuaápe g̃uarã avei oĩmbaite pépe. Oguerekopa avei la. Producto de limpieza Villa Bonita, ka'a Villa Bonita, ka'a ipremiova. Oguerúva pirapire ijapytépe de un cuarto de medio kilo-va. Ha'e upéi katu oĩna upépe Taguato Resay, vino, cerveza, gaseosa, cigarrillo, golosinakuéra. Ha upéi katu ejerure, ejerure antema voi péango Ramos Generales voi hína ha'e hepýva añoiténte voíngo upépe la ndapetopamo'ãiva. Upéva prohibido upépe oñevende. Oñangareko ijarakueraite voi torypaitépe ha omomaitei iclientekuéra maymaitévape programación Amanecer Guarani rupive. Ha'e Panambi Producciones oguereko avei local barrio Santa Ana segunda fracción Táva del Este-pe, ha'e upe guive ohenduka ñande hína ñande polka paraguaya igustokuete Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guarani rupive. Ko'ã ha'e hína pe ombokatúva ñande kóa ko tembiapopy, ko'ã ko'ã ñemuha renda ha tembiapo renda. Mediante ñaime hína oñondive-kuéra ajépa ñaimemba hína vy'a ha torýpe ko'ẽju puku guive ko'ẽmba porã meve ñahendúvo ñande polka paraguaya. Ha'e upekuévo avei che ñe'ẽngatu'imi peẽme ñane ñe'ẽ guarani joparápe ñande paraguayo ñañontendeveháicha. Néi, iporãma ñahendu jey purahéi ko'ág̃a péina amombe'upávo peẽme ore pytyvõharakuéra. Ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya. Serenóikuri Isabelino León, kilómetro 7, barrio Ciudad Nueva-gui, ha'e ojapo hembijerure purahéire, ohenduse ha'éina Paloma ha'eñomi. Ha'e peteĩ purahéi che mba'éva la iporãvango jaipota. Ha'e upéi ajeporekamiéta hína tembijerure rehe. Oĩmiẽ hína ápe tembijerure mensaje rupive og̃uahẽ va'ekue. Mensaje he'i, Hola, buen día, don Emilio, quiero escuchar la música Felicidades por el cumple de mi hijo. Se llama Lucas. Soy su mamá Emilce. Ha dos de música de tu autoría, he'i. Por favor, he'i Emilce Benítez. Ha'e upéicha avei Alcides oĩ japysakápe hína ñane rembiapóre, maitei ndéve g̃uarã Alcides, ha'e avei Gloria, ha'e Samara-pe. Ha'e péicha tapichakuéra ohai ogueruka hembijerure, ha'e oĩ ohenóiva. Ko'ág̃a péina ñahendu jeýtama ñande polka paraguaya upearã amboykéma ñe'ẽngatu. Paloma ha'eñomi aháta che romoirũ Nde revy'áigui ahendu reñe'ẽ asyeterei Chéko ndéicha avei ndarekói che sy che ru Ni oimévapa kunu'ũ ni ndaikuaáiva voi Tupãma ñanemoĩ ha ome'ẽ mborayhu Ha iporãva jaiporu ñande oñondivemi Anivéma resegi umi tape ypytũ Nde reraha yvytu mombyrete chehegui. Heta javorái vai hi'ári iñypytũ. Upépe rejejuhu ne añomi peteĩ. Ha'etéva kuñoatĩ oiko jepi che kutu. Ne ñe'ẽvaicha ahendu hi'águi rohechami. Mamove nacherendái hi'águima rojuhu. Areko amorayhu aipota reikuaami. Ha'ere chéve avei ikatúpa che rayhu. Hi'ãva apytu'u nendive palomami. Adescribíta ko kuatiáre ne hermosura, aunque hasýta amoĩmbávo ne porãngue. Artista ñonte ohaipáne la ne pintura, che la ikatúva puraheimíme romoñe'ẽ. Ne porãiterei che blanca cabellera, nde ha'e la che princesa. Che ánga jararami, che gusta nde lajami ha opa mba'e rerekóva. Chemopensa ko toda la hora rohayhueterei. La iporãvango jaipota. Nde reteko ipo'imi iporã la nde cuerpito. Rema'ẽ ha resapymírõ Tupãsýme rejogua. Reñe'ẽvo ha repuka ha repoimi un suspiro. Che jurapaite voíngo la iporãvango jaipota. Imbovy la ndeichagua la oĩrõ saieténe. Ndéngo la nde rekovére iporãngue ijatypa. Pévare che roipota che irũrã kuarapýpe. Mborayhu porã apytépe nde ha che jaiko hag̃ua. La iporãvango jaipota. Que los cumpla feliz, que los cumpla feliz, en tu día dichoso, que los cumpla feliz. ¡Viva la Ikatuha! ¡Viva! Felicidad en este día, que tu destino te brinde siempre felicidad, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjoyada de realidad, y que tus sueños también reciban de un tierno beso de. también reciba de un tierno beso de felicidad. Que los cumpla feliz, que los cumpla feliz, en tu día dichoso, que los cumpla feliz. Toipota revy'a, toipota revy'a, onde ára mokõire, toipota revy'a. La vida ndajajoguái jadisfrutáke ikatúva. Che péicha ajuhúva aipota pe che rendu. Ja'usévake ja'u jaikove aja ko yvy ári. Ani ahorro jaipotágui jaiko jajopy gua'u. Ko múndope lo angirũ jaiko asýna hi'ã. Ñanemano ndajaikuaái jadisfrutáke káda ko'ẽ. Ani ág̃a oĩ rire ñande rérape kurusúre. Ojehuga temi'ũre ndaja'uvéima ñande. Ja'uséva'ekue memete ojeservi mesa ári, jaikórõ guare yvy ári avave naneinvitái, ni siquiera ndoikuaái oimépa rekarúva, ndaipóri oporandúva nderehe naimandu'ái. Fortuna ndaipotái umi orekóva ndopytu'u, pyharérõ ndaikatúi kyhyjégui ni oke. Péicha ningo che ko múndope ndaikoséi, chéve g̃uarã ndaha'éi vídape che jaikove. Upévagui ningo che aikosente mbytetépe, plata heta ni tekotevẽpe tofalta'ỹnte mba'eve. Arekóva taiporuse tavy'a tajediverti, ha tove takomparti lo mitã jepe asaje. Taijatypa che rehe umi che amigo-kuéra, toroguapy enterovéva torokaru oñondive. Péicha che aikose tadisfruta aikovére, ha kuña porã che ykére tovy'a che rekove. Ja'uvakuénte ñande jagosa ko yvy ári, jaha vove ko'águi ndajarahái mba'evete. Vy'a jahasava'ekue la riqueza ñaroñotỹva, cosa material ñambyatýva ko'ápe opytapaite. Entonces piko mba'upe jaipotáta plataita, tapykuerépe ñorãirõrã upéva naiporãi. La vida ndajajoguái ña. plata enterovéva, pévagui ni irrikovéva ndojesalvamo'ã. Péicha ndaikoséi va'ekue ko mundo porãme. Ajumi amainge sakãme aĩchaite aju rohayhu. Aimo'ãguima juhu upe che rayhu porãva. Káusape ajekivokáva akóicha jejuhu. Araháta la paciencia ikatumiha peve. Ikatu ningo jere peichahágui otro yvytu. Ikatu hag̃ua juhu peteĩ che rayhumíva. Ko'ẽ chéve he'íva nde ha'e che rembiayhu. Aquí vos escuchás lo que preferís. Amanecer Guaraní complace tus pedidos. Aha'ãta che korasõgui nde réra. Ajépa reiméma aguerekóta ipype. Jaikóntena ojueheve, ndoikóntema purahéipe. Mombyrymi hapykuete ndapeichagua reikose. Ko'ág̃a añe'ẽmi oikóma nde todo el tiempo. Omombe'úvo sufrimiento ndajaikuaáimi hague. Ha chéve katu ome'ẽ consejo para el presente. Anive hag̃ua ha'énte buenos días ko'ẽ mboyve. Amanecer Guaraní conduce Emilio Frutos, la voz del folclore. Péicha rohenduka peẽme roho purahéi ñanemba'eteetéva Radio Universo FM ha ñe'ẽasãi Amanecer Guaraní rupive. Ha ko'ág̃a péina og̃uahẽ peteĩ mensaje he'i buenos días don Emilio y Flaminio. Mba'éichapa pene ko'ẽmi he'i ore ko'ẽ porã tranquilo paz, saludos desde España. Quiero escuchar la música Péicha la ndaikoséi he'i ko'ag̃aitére ombojeroviáma pévape kuri ha'e rohechaga'úma katu ipahápe. Le deseo a ustedes mucho éxito y bendiciones desde la distancia. Soy de Ciudad del Este he'i Francis Acha. Aguyjémante nde Francis ne mensáhere ha'e avei reimemi haguére hína japysakápe ko ore rembiapomi rehe. Ha'e pe areve ore roje'óitama. Og̃uahẽma ijapýpe ore rembiapo ko'a ko ára pegua, ko'ẽramo las cuatro ko'ẽju javete ñaimembaite jey oñondive-kuéra, Ñande Ru Tupã ha Isy oipotáma guive, japyta upéicha ipóramo. Che nda'eiva'ekue ku rehóramo oguapytaha péicha che rehe. Tuicha. tesaga'u ojapo'aíma che rehe añandu. Aipota reju ikatu vovénte nde resaga'u ha nde sy ha nde ru. Che mba'ekalkula mba'épa ajapóta che nungáma mba'e roheka. Si che ahendúva pe rupi oje'érõ upe jahayhúva jasegíva. Jepe mombyry ajeprokuráne la iko España-pe ag̃uahẽ hag̃ua. Pe mar tuichaitéva nadando ahasáne ndéve Evadora rohecha hag̃ua. Ndaikuaavéima mba'épa ajapóta ko che korasõ ko che mbotarova. Oimérõ jepe amo revy'áma ejumi jeýnte rohecha hag̃ua. Rohecha ga'u che ko mi querida peichanga eiko ajeplagea. Che ag̃ante og̃uahẽne jey upe ára ejumi jeývo avy'a hag̃ua. Che barrio-pe mbora'e oĩ la iporãvéva. Hesa jajáiva princesa akokuehe atopami. Ha'e iporãiterei la che ápe ambohéra. La inatura belleza de primeraite voi. Héra nde mba'emo'ã iprohibidoite ojekuaa. Péva che mba'erã amarkaitéma voi. Suerte rupi ajumi la che gusto peguaitéva. La che achupe ha'éva ijukýva kuñami. Che barrio ombojeguaha la estrella preferida Ome'ẽva alegría ipukavy ha iñe'ẽ Avei pe ima'ẽ horyete péicha la ilája Tupãsýpe hechapáma péicha la iporãngue. Jakéna amoñe'ẽ ha'evéta oguerekóva Kuéra vaca bellera jope aja jaiete Yvyta karapaite hovami fina asy Iguata juky asýva péva recetavete. Adán ha Eva rekoviarã. Jaikóta toda la vida vy'apavẽpe oñondive. Mba'épa erresolve nde gustápa la che idea. Tajagoza mokõivéva mborayhu añetete. Jahechaukáta ñande ejemplo enteroite. Tohecha hesatépe mba'éichapa jajoayhu. Ojupe g̃uarã ha jaju che ha nde ko arapýpe. Jaikove atorýpe ajépa che rembiayhu. Adán ha Eva rekoviarã ajépa ñande ha'éta. Hetápe jahechaukáta mborayhu añetete. Jaguerekóva ñande iporãva ejemplo-rãicha. Sinceridad ha paciencia jaiporúgui oñondive. Che ha'éta la Adán ha nde ha'éta gua'u la Eva. Ñainvitáta chupekuéra tajaiko oñondive. Ñande g̃uite ojueheve Tupã oipota haitéicha. Ajépa iporã upéicha che rembiayhu jukete. Chemborretiráma blanca cabellera pe amoñe'ẽtévami che mokẽmby. Jepe ambyasy mba'e ha'evéta ndajeko poeta ndohayhúi nde sy. Poeta che áma nemoñe'ẽmbáta purahéipe reikóta oparupiete. Ohendúta gente opa oĩvéva aikóta nde réra che amoñe'ẽ. Ñañara'e blanca cabellera ko'águi ahekáta morena haite. Péva sa'ive oiméta la ijára, pe ijára hetáva che mohẽmbyete. Poeta haguére che añemohemby ovy'a nde sy péicha javisa. Cuento me'ẽha heta karia'y ndohayhúi nde sy verso apoha. Noche de luna, cielo bordado con mil estrellas. con calma si ah oikonte va'erã voi. Si ah oikonte va'erã voi. Avy'ávante ko che, che py'aguapy haguére. Upévagui ko yvapére tranquilamente avivi. Nde ko'ág̃a rejei cuento-kuére hesepýgui. Che ha'énte py'aguapýgui ko'ã oikónte va'erã voi. Ko'ã oikónte va'erã voi. Opa mba'énte voi entero ñatanteánte. A veces ñasẽ porãne, a veces ñasẽ vai. Che upévare ni rei nambyasy ko ojehúva. Jepe ropuro haikúva si ã oikónte va'erã voi. Si ã oikónte va'erã voi. Hetama ko che aikuaarõ jareimíva la reko hague. Che ndavy'avéigui aiko che rasẽ, noaguantavéima ko che reko. Sapy'aiterãichante reho va'ekue, la ne vacaciones tomaimi. Ág̃a ipukúma la ne pore'ỹ, ejumi jeýna che consolami. Ág̃a ipukúma la ne pore'ỹ, ejumi jeýna che consolami. Ñande rogami péina itapere ha umi plantakuéra hogue opyta. Nde reho guive ndaipotyvéiva, itristieteve la ne pore'ỹ. Che hendivekuéra aiko che rasẽ, nde nderejuvéi pe rerregami. Nde clavel y rosa péina ipirúta, ejumi jeýna ekonsolami. Nde clavel y rosa péina ipirúta, ejumi jeýntena erregami. Ndaikomo'ã. ha nembosufri. Reikuaa voíngo che nemba'eha ha piko ma'erã nde rejapuráta. Chéko aipota nde nde orgullosa ha eternamente jajoayhu hag̃ua. Ndaikatumo'ãi nde la che cambia si che anace músico voi Ani che yvoty che mokane'õ ha nañorei reiko nde rasẽ Che apurahéi ne mamo oimehápe la nde rayhupápe mi amada flor Y así seré siempre en la vida y también seré siempre tu cantor. Hetami romoñe'ẽ py'ỹinte che purahéipe Ñe'ẽ yvoty apytépe nde rerami aheno Amomorãnte rupi che upe nde rekove Ha ko'ág̃a ndéve ha'e opáma ñemoñe'ẽ. Opáma ñemoñe'ẽ, opaitéva la paciencia, nereme'ẽ importancia, che mborayhúpe ra'e. Reju hag̃ua remboyke, kuimba'e nderayhuetéva, ñemochichĩ ja opáma, jajoperdéma ñande. Jajoayhuva'ekue ñande ku añeteramoguáicha, Péro ko'ág̃a ahecháma la ndaupéichai hague. Reñekambia chendive repenságui otro hendáicha. Ha chehegui reipe'áma upe che mba'erãngue. Opáma ñemoñe'ẽ chehegui reñemboykéma ha che ja ndarekovéima esperanza nderehe. Rohayhuetérõ jepe ahecha jarombyaju, techaramo jaykúma opáma ñemoñe'ẽ. Feliz Navidad, próspero año nuevo, los seres queridos peimérõ guive, peẽme ame'ẽ un fuerte abrazo, ñapretó de mano marangatuete, che rekiaite jaikopa torýpe, py'apukavýpe ñañoañuãmba, tohecha Tupã jaikoha joayhúpe, ha entero retépe tome'ẽ po'a. Feliz Navidad, próspero año nuevo, che la deseo peẽme g̃uarã, torreina vy'a entre los hermanos. Upéi todo el año tañandepota. Feliz Navidad, próspero año nuevo. Ko'ag̃akuete ta'emi baja. Peẽme aheja kóva de recuerdo. Cada año nuevo pehendu hag̃ua. Hoy por ser tu cumpleaños, yo te envío mi saludo, con el cual yo te auguro inmensa felicidad. Tu pata de ovasa, con de ara ovajeo, de rape mi ojesa-pevo, tomi mi veo mi villa. Resedata y potepa, un año paremotire, oyero que un paipotire, para mí amainumbi. Seishan de güero jori, omomora esa suerte. Reyuja hueco la pere, remoye guaborape. Por eso yo te saludo al llegar tu cumpleaños. Dios quiera todos los años que goces dicha y amor. Jorico ese corazón, dereje se mando abo, dereco veamos morabo, coverso mi ayabo. Cuirami mi oyaitepo, derogawi aguintente, y agui y pura heipe, cada día me saluda. Renacete sapirá, coiwi ari eternamente. Hoy beba cuarapupe, ajendu me pondrá. Ay, ayer te lleven orejona ya remediante. A un fiel amante sin consuelo interés seré ya. Sabe cuál cuamba y salud mi pan de la cerellante. Se ve cogí antes enseguida y tenderé ye vuelta. Chenea aro pensante ay conta con amor constante. Saño mire y tendere yupe besere mi ay jumi. Se mora y jumi se añonga tu tan de ven guaraminte. Haga guacha y tente ya se hija guao ñondi de mí. Ay, botante sere pensa por hace a pensa jaiso. Ay, catu agua y sandere que portamos nombre. Cada puto se se mandó a nendere que querida. De fotografía en consola de trigueña yo. Más que día que tan de feria te se mora y juyara. Mame roga tare yu guama maite Van año a aprender cojaré la dicha y ventura. Te lleve ja hora ya y cualle en la felicidad. Lota ire cero o baite nda bela ñe ekwa be cero baite. Imo pa la poraro o pe makere koke la pira pire. Tuja soguetón oikopa reíma figura reíma alogueyete. Kuñaháme oike otorva reíma ya nomañavéima avave. Opambala gratis, ani redudati epalma. Saque kuñakuéra iletrada pamatoĩ que la plata reclama. Ko'ág̃a isoguéva jahembýpaitéma jata'ijavéima ha'émamo. Ymanteva'ekue ijala isoguéva ha la entrada libre opámava'ekue. Emilio Frutos y los Auténticos. Se vai se tujáma, pero nachevaipái, bolsillo-pegua ndofaltái ha upéva chemoporã. Tovacha'i oipysopa, chemoporãiterei, chemomitã jeymi la pirapire romitã. Ko mitã Garcete oñemboja jeyma boca rendýgui, Celestino Leguizamón ha Ñaménchi katu ja ojerokýma hína. Don Julano ma voi oiko chehegui pahápe, ojapo pirapire lekajágui mitãrusu. Porque umi tekyrusu oikeva'erã facultad-pe, peluquería farrahápe ha oipota la viru. Ijatypaite ñande farrahápe ñane amigokuéra Benicio Fruto, Virgilio Méndez, Pedro Ramos, Silvio Aguilar, Julio César Cáceres, Doctor Delio Fernández ha Francisco Alarcón avei hendivekuéra. Ipirupa la teju opaite rupíma ko'ág̃a pe ivirúva iporãmba la oĩrõ pirapire. Itujáva ipyahupaite la oĩrõ ipojeráva mensualidad repyrã, transporte ha opa mba'e. Na'ápe Alcides ha el Flaminio Fruto katu jagata ñepyrũma hína vaso pegua hendivekuéra Felicia Núñez, Gloria Villalba ha Barcelona-gui katu oñemboja oúvo Eva Frutos ha Javier Cabrera. Ha che katu che vai, pero che plata heta, amoñe'ẽ umi kuña oĩvéva yvoty. Ovy'apa umi peky herakuéra ahenóivo, upéichape che ñuhãme aitypa umi peky. Nde poty jeraramóva péinarõ moñemíta, la más hermosa señorita ko che barrio pegua. Nde blancaite nde ragueipa, hi'ári nde cabellera, nde porã quince añera Tupãsýme rejogua. kuña ha hi'ári ndegraciada. Nde poty kurrojeráma oikóma chugui boty. Panambi ha mainumby ñande visita joháma. Ha heta nemomorãva ohayhúva nde poty. Quince añera juky yvoty reporãitéva Py'a rory ome'ẽva ne porãngue yvotymi Marangatúgui voi ñemiháme reikovéva Nde rekomi iporãitéva Tupãsy joguahami. Arohory nendive ne quince años florido Ndaha'éi por atrevido romoñe'ẽva Ome'ẽ py'arory ne.